everyone, welcome to my YouTube channel. I'm Ate Ray. So today guys, I just want to congratulate our Queen Twice for receiving their diamond play button on their YouTube channel. So I'm sorry that this is a late congratulatory message, but it's better to be late than never. So congratulations to all the ones also who always support our queens, and Twice and Once deserve this wonderful diamond play button, because Twice and Once really did very well in supporting each other. So I'm so happy. So the Twice has a message to the Ones after they receive this award. So Once, thank you so much for your support all the time. The diamond play button is surely a gift from you. So kilig. So of course our Twice deserve this award. 안녕하세요, 트와이스입니다. 네, 저희 트와이스가 다이아몬드 버튼을 받았습니다. 언박싱을 해볼까요? 너무 궁금해요. 하나, 둘, 셋! 오! 무거워? 진짜? 진짜로? 거짓말. 진짜야. 무거워. 근데 거짓말. 이거. 트와이스. 거울인데, 거울? 진짜 한 번만 들어봐, 그럼. 우와, 무겁다. 그치? 무겁네. 야, 이거 9개로 나누자. 이거 9개로 나눠. 그냥 한 달씩 집에 두자. 불안하다. 괜찮네. 죽을 때까지 한 달씩. 그래, 우리 1년씩 하자, 그럼. 그래, 1년씩 하자. 저희 앞으로도 유튜브에서 열심히 재밌는 영상이나 예쁜 영상